Ech hunn der elo eng Kéier kennegeléiert op engem Owend an deen huet gesot, dee wéilt mäi Liewe verfilmen. Ma mär hunn der, ech hu schonn Fans, déi géifen de Film an de Kino kucke kommen. Ech hunn, ech hunn den éischten Deel hutt der jo elo mol geschriwwe kritt, mee den zweeten Deel ass fäerdeg, dee muss ech just digitaliséieren. Oh, kuck wéi schéin! An eng Rose! Wat steet da nach dran? Oh, Dass fir dass dat dech ëmmer erënnert un däin oh, wéi gäil ass dat? Ech hu mer geduet, dann Oh, hues an de eng Kaz, dat hu maache gelooss. Nee, ech hu se selwer gemaach, eng Kaz. Mat Folien. Mat Folien? Ech subliméieren dat, ech sinn e Sublimatiounsprintner. Ah, okay. Mee da weess ech elo, wou ech meng Tase maache kommen fir mäi Picknick. Ech bestellen déi ëmmer bei Amazon. An ech muss der soen, d'Tase u sech ass ganz.